25 nong Notun Bazar Malbasa constituency Tipra Mothani candidate Sujoy Uchino kwbang kwbang vote bai kwplai khlainani naharmung twi chasalo Melarai Para amchaio door to door campaign khlaijakha. Door to door campaign khlaiwi kami kami berailaikha, lukurok bai malaikha, lukurokni nok nogo thangwi vote sanaikha. Bubagrano kwplai khlaiwi bubagra bai chongjak 25 nong Notun Bazar constituency Tipra Mothani candidate Sujoy Uchino kwplai khlaiwi bisi bani bagwi ADC o Tipra Mothano haphango tubu phinani bagwi door to door campaign khlaijakha. O salo 25 nong Notun Bazar constituency Tipra Mothani candidate Sujoy Uchoi door to door campaign khlaiwi lukurokni jwngjalrokno yakak rwnani kokbo sakha. O salo sampli hai khe door to door campaign khlaimungo logi riwi kha Zonal Chairman Chiro Kumar Uchoi, tongo logio tei juda juda Tipra Mothani sengkrakrok. Para Kurma VC ni under o tini door to door campaign ni boye pha. Phaimani sini chwng ro no bere bere mo o joto no ono chwng positive. Because ro chwng actually phaiye bujai toni bo nangsiya. Just para phaiye malaiye malai soni ye ma phaimse. Otherwise chini supporters ro se bubagrano haino ma so se bo ha dophano dophani bo ye samung tangni chunai ma so se. Aboni khe ye just tini je campaign khemole para o bere malai malai soni bo ma phaimse. Otherwise chini supporters no ro o hwnkhe bethakhe khakchangma ma tongha ro parani Kurma VC ni joto chwngno logi riye tongpainai rokno bethakhe khakchangma ma yapho. Aboni kheno chwng bwskang chini Notun Bazar Malbasa o 100% chwng guarantee kwplai wngnai. Ani khe bono joto VC o bere paiha, tini Kurma VC bono last VC. Joto VC o bere paimani pore o Gorowa Soba, Uthan Soba, Bazar Soba rok khe paimani pore o chini tao scrutiny choli tongo. Scrutiny choli tongmani bisingo 52 ta vote center ni bisingo 45 ta jaga o chwng kwplai wng tongo. Tei bad baki tei satta vote center tongo. Aro chini already leaders rok hai samung tangbai tongo. Aro jaga o chwng kwplai wngnani bagwi chwng chesta khlainai.